Si te digo reino animal y regeneración, seguro piensas en animales como las lagartijas, ¿no? Pero lo que muchos no saben es que los cangrejos también poseen la habilidad de regenerar partes de su cuerpo, pudiendo regenerar extremidades como sus patas y pinzas en caso de que las pierdan o inclusive en caso de que ellos mismos se las quiten porque las tengan muy lastimadas. Pero dime, ¿conocías este dato sobre los cangrejos?